lapen dak NC Hills mate Dima Hasao lapen Bodoland. Lapen ha Meghalaya pulotangte Jaintia Hills, Khasi Hills, laheihui la Sixth Schedule alongri along an abangke panchayat pu aron abangke lake lut kertang mate lut dam un-e. Lapen anparta me hala Assam State Election Commission kosonsi amahang kethek? La amahang kethek ke Assam Panchayat Act dolang ningkan 1994, 1994. Halabangso aron along ta itum purdamlo pulotangte la kipur pen hala ingdeng isi along masi daksi tok-anglo, laso apanchayat aron ke lake tribal area mate Sixth Schedule alongri along ke lut un-e, lut kertang pusi tok pemelo. Anke Assam State Election Commission ke halabangso apanchayat aron, Assam Panchayat Act, halabangso aron along ingdeng 114 haladaksi ketok dolo, Assam Panchayat Act aron ateng pensi Assam State Election Commission ke amahang kethek. Pulotangte panchayat aso binong lo labangso Assam State Election Commission ke. Tangte panchayat aron jongsi Sixth Schedule alongri mate tribal areas mate Karbi Anglong asonson along ke lut kertang, lut un-e pulotangte kopusonsi labangso apanchayat aso Assam State Election Commission ke dak Karbi Anglong Autonomous Council election kosonsi kebi un nonte? Hala ke ilitum jongjelo mante. Laso apotsi pini arni abangke APHLC asong pen abangke kedamtang election abangke lake chokche lele aron re non choklim pen panchayat aso kalipin pen, panchayat aron kalipin pensi dak Karbi Anglong Autonomous Council election kedo nangji pusi kehang. Ahoklo, ongdung atum dak lamthe lamthama along kevan dothulang. Governor ajakong do dak Karbi Anglong Autonomous Council aron ateng pulotangte Governor ajakong do, alangli ahin pen komat aphansi dak election kapabiji ma, komat aphansi ketoiji ma, Governor arideng along jakong do pusi pu. Chedonlo lake ahoklo. Setame Governor India a-constitution mate Bharat ahongbidhan India kachari aron aphan ke arkan un-elo kente. Indian a-constitution pulotangte laso aron ateng pensi Prime Minister ta asai cheklem nangpo, President ta labangso aron ateng pensi asai cheklem nangpo, Governor ta labangso aron ateng pensi asai cheklem nangpo. Ajakong dolo pu amat constitution aphan arkan petpet ke un-elo, chonjaja ke un-elo. Halalo itum kachini nangji abangke. Lasi Governor along ajakong dolo neli chinilo. Ilitum chinilo, sitame Governor kachepharang nangji ke la aron atengsi chepharang nangji. Tangte panchayat ke Sixth Schedule alongri arlo lut kertang pulotangte Governor ke labangso panchayat ke pelut bor-idet mei ma? Mane pelutdet putangte itum langphrong nangpo ma? Halalo non kacharju nangji abangke. Lasi non rat atum kachethan prai, APHLC asong atum rat aphan kapamanghu pu abangke lake kalidon arap atum. Lake aron ateng pensi pulo, labangso Assam State Election Commission ke lake panchayat aso binong apotsi lake Karbi Anglong arlo ke nanglut kertang kechengsi alamthe lahelo. Lapen non hini alamthe abangke non Karbi Anglong arat atum kacharju prai, Guwahati High Court along case kepidam. Labangke PIL number abangke lake 15/2022. PIL number 15/2022. Halabangso a-case along 23 aru achiklo kapeklang order along kopisi ketok ma, kopisi kapeklang ma lake rat aphan than nangji pusi pulo. Lasi halabangso a-order alo along haladak ke re-election le punon, election pu le punon, lake dodelo puke thangta toktelang dak ke. Laso a-case labangso aphuthak lamthama kedo lake ingtontelang, jutjelang labangke. Seta haladak ketok lapuson helo, labangke chu kedamtang MAC election, MAC akilik aphrang jongsi labangso a-case kipi apotsi haladak jasemet pen abangke kedamtang MAC akilik khangchek nangji pu labangso kachiningri ta Guwahati High Court aphan pedoponlo. Athema lake aron re pusi jongponlo. Setame Guwahati High Court atum kipupon lapuson helo, labangso Bharat ahongbidhan, Indian a-constitution, Bharat kachari aron along labangso Article 243M, labangso aphuthak abangke ilitum kachingki kachethan nangji kapeklang nangji ke dochetlang apotsi non amat abangke labangso council election abangke non amat abangke khangdun pring, mate ta khangdun hoi, lapuson abangke klemnolang pusi pu. Lasi halabangso ahut ke kachingki kachethan jutjedetlang amatsi election abang ke dokoklo. Sitame labangso a-case ke lake jutkoklo, election ke dothuthelo pu abang lake pu kalilang. Laso alamthe abang klarning. Lasi non amat labangso a-PIL 500 2022 along abang ke ilitum kachini nang abang ke lake ilitum lam thama kedo ke lake jutjelang ingtontelang, dak abang ke chedanbomlang. Sitame ining kethe abang ke lahelo, Bharat kachari aron along amatsi panchayat ke inglong alongri mate tribal area along lut kertanglo pu apot mo lamrai kipi ahut sitame lut kertang kali puke pupelo bon pusi itum ke ning chipathebomlo. Lapen non ingdeng kethom alam. Non la ingdeng kethom alam abang ke non jasemet pet la election pule punon, re-election pule punon, la doji, pedo nangji pu kaningje atum ke lake rat aphan kapamanghulo pu alam, laso alam along abang ke neli rat aphan nanglitum pen kachingki kachethan alam kachepaklar abang neli ingtungduk. Alam ke lapu helo. Kechengsi alam abang ke mo neli thanpon-etlo. Election kedamtang election kopi apotsi chokche pu kipu ma, lapen election dothuvoiphit nangji pu kopi apotsi kipulo ma, labang munthi peme nang. Ladak komat lake chokche ke ante. Panchayat aron ilitum alongri, inglong alongri, tribal areas along lut kertang pu mesen, aron pinchong mesen le kopusi nangkapilut choklo. Lapen kachekroidun komatlo. Halabangsi non charju nang. Kachekroidun ke anu kaprek kalilo, lake Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum henlo. Non kedobom atum pulo tangte labang ke CEM akehai Tuliram Ronghang, Team Karbi Anglong atum lapen kacharibom asong pulo tangte lake BJP party lo. Tangte non Karbi Anglong arat kedo-an abang ke APHLC asong aphansi arju nangji ma mate non kacharibom asong aphansi arju nangpo ante. Athema APHLC asong atum akachesong ke hala aron re ahormu nangpilut chok abang ke nelitum kroi-un-e pusi kipu. BJP atum abang ke hala aron re pen dak election nangkebi abang ke kachekroidun atumlo. Tangte rat atum komat aphan karju nangpo ke ante. Lasi pini ilitum APHLC asong aphan arjurong. Labang ke ilitum athon rodamdedetji. Itum kachesong ke lake ledamdedetji. Lasi ilitum akemang chetini nipin pen itum karju nangji abang ke hala aron re ahormu, aron re apanchayat abang Karbi Anglong arlo kopusonsi nangpilut chok ma lapen kopi athe koson athe pensi CEM akehai Tuliram Ronghang lapen BJP asong atum chekroidundetlo mate dengdundetlo. Halabangsi ilitum arju nangji. Lapen non abang ke kejutsi alamlo lapen pini kerip alamthe lo. Tangte election pule punon, re-election pule punon, labang ke doji ma dode ante. La pulo tangte APHLC asong pen abang ke High Court aphan kachingsai halabangso aron dolang apotsi, ining kethe do apotsi, hala High Court pen mo lamrai le pilo pusitame aron re ahormu ke pilut melo pu ke pupelo pu, laso ning kethe do apotsi re-election ke doji pu ke, mate election ke doji pu ke kaningje dam. Setame labangso election dodedet pulo tangte lake non kacharibom a BJP, non kacharibom along kejapon akehai Tuliram Ronghang, Team Karbi Anglong atum aron re apanchayat kekroi atumlo ke ante. Lasi election jongsi dodedet pulo tangte adai komatlo ante. Lake non kacharibom atum henlo. Tuliram Ronghang kehai, Team Karbi Anglong lapen BJP asong henlo. APHLC asong ke lake kacharibom atum ta kali, election kepado nangji atum ta kali. Seta rat aphan kachedam pilo. Karbi Anglong arlo ke aron re ahormu ke nangpilut ri pusi kachedamlo ti. Hala non kadokave rat den karju nangji abang ke hala aron re ahormu nangpilut chok kachedondun atum aphansi non arju nangpo. Lasi kejutsi thihek pen abang ke Karbi Anglong along non prapjin pen jongsi election dothuthedet pulo tangte lake adai kachi-en nang kaparpu nang ke lake CEM akehai Tuliram Ronghang, Team Karbi Anglong lapen BJP asong henlo. Si pini labangso alam arjan itum kachingki kachethan pen abang ke